DIY nga TP mga idol. Sobra ra ning sin sa akong giatop nga binuhat sa akong balay nya na may sobrang sin akong gihimong TP. Nya gibugusan ako panit sa wire oh. Kay na may wire nga gipanitan. So akong gibugkos ani. DIY mao rin usa. Hinahinay lang. Nya dari dapit pa akong gibabagan. Sakto ba kani? Kung di gani sakto, importante ligon man kayo. TP. Para na aning mga manok nako nga hapit na malansad. Tara, hapit na ni malansad. Mo tuktugaok na ni gamay. Kini. Jet Hats Golden Boy. Tulo ka buok magsuon. Hardening. Naipaniil lang tiil para maanad-anad sila. Kini kay gibuhian raw. Ako ning ihawon kay pihing man oh, hiwi og ikog bandilaan ra ba unta oh. Nya hiwi mag-ikog ako ning ihawon. Tara. Nay mga paniil ang tiil anad-anad. 3 months old. Jet Hats Golden Boy. Tara, ihawnon. Pihing o hiwi og ikog.